Fe enw I yw Lloyd rwy'n gweithio yn ysgol gyfyn gwyr yn ardal Abertawe a rwy'n pennaeth yr adran Bwyd a Maeth a hefyd yn pennaeth blwyddyn. Fy cymwysterau ydy mae 'da fi gradd B a yn reolaeth lletygarwr a hefyd cymwyster yn dysgu. Nes I dewis technoleg bwyd fel gyrfa oherwydd rwy'n wedi cael diddordeb enfawr yn coginio, rwy'n mwynhau coginio yn ddyddiol a hefyd yn dod o'r diwydiant penderfynais felly I pasio mlaen beth fi wedi dysgu i'r genhedlaeth nesaf. So, yn arferol, byddwn i'n cyrraedd ysgol erbyn hanner yr 8 a wedyn cynllunio allan gwersi ymarferol a theori am y diwrnod a wedyn mae fe 100 milltir yr awr nes diwedd y diwrnod a wedyn obviously coginio a dysgu rhwng hwnna hefyd. Y peth gorau am y swydd ydy mae modd I coginio bron a bod pob diwrnod yn y beth dwi'n caru, ond hefyd y peth gorau ydy pasio mlaen y gwybodaeth i'r disgyblion a o fewn y 50 munud yna yn gweld nhw'n creu rhywbeth o ddim byd. Mwyn mynd mewn I addysg, byddwn i'n gweud mae'n bwysig I gael rhyw fath o profiad gwaith, I fynd mewn I rywle a gweld sut mae fe'n gweithio, I herio'ch hunain yn ddyddiol efallai, a wedyn obviously rhoi'r oriau mewn I siŵr bod chi'r athro gorau gallwch fod. Wel, wedi bod yn gweithio ar amod o bod 15 blynedd, a yr un peth ni wedi coginio bob blwyddyn ers dechrau'n nerfa ydy pizza. So rwy'n credu dros y blynyddoedd ni wedi coginio bron dros 3,500 o pizza sydd yn anhygoel I gredu, really. Y cwestiwn anodd, byddwn i'n gweud I coginio, fy hoff wedi coginio I bwydydd Mecsicanaidd, ond siŵr o fod I fwyta, os dwi'n hoffi pethau sbeislyd, bwyd Indiaidd.